Listo, dejamos a Spike durmiendo y nos vamos a correr un poquito, aprovechando que no está lloviendo, más allá de que igual el sol duró 30 segundos más o menos, pero bueno, por lo menos no llueve, a correr. Corrí 6 kilómetros, fui por 5 y me olvidé y me pasé, corrí 6, así que estoy muy contento. Las piernas me aguantaron, los gemelos están muy cansados por la soga, pero seguimos aguantando. Bueno, acuérdense de ponerle pulgar para arriba, corazoncito, cuando vean esto. Se los agradezco mucho, gracias a todos los que me escribieron ayer, aunque parezca una boludez, me da motivación, me genera motivación. Así que muchas gracias. Bueno, pensando en esto que estoy haciendo, que para algunos debe ser una chiquilinada, solo quiero dejarles una frase que siempre tengo en la cabeza, que es: no dejas de jugar porque te pones grande, sino que te pones grande porque dejas de jugar. Así que, chao, lo dejo, me voy a tirar por el tobogán.